Hi guys, welcome back to my channel. Nabonchauvin chibai. Tuni khu a isei diu ahile, YouTube a hi update athah ahung hung jeng tan hinla tu chunga update hi hoi kasa lheh in. Nahon jong hoi nasah diu katahsan in. Hiche update hi ipi ti ham ti ahile, 50 subscriber nei hon jong amu ding ahi hiche. 50 subscriber nanei jongle namu ding. Hinla 50 subscriber ahi chungchon a chu copyright strike umlou ngai. Chuteng le community guideline strike aumlou ngai. Chuteng le na channel chu verified ahi ngai. Hiche ho chu angai ahin, ahile hiche a ahung soh thah update chu ipi ham ti ahile, live kiti le, tuhin live ibol teng ule, click ibol u ahile, go live bou kisun ahi. Hinla tua hi update hung thah ding chu ipi ham tile, go live together kiti ding ahin, new hung kisun ding ahin. Hiche go live together a chu nache teng le, hiche chu na click teng le, live bol ding teng le, fill up ding angai ho sese khun na fill up ma, chujou teng le khun, live nache ding teng le link khat hung umdoh ve ta. Invited link kiti intin, hiche a khu, hiche link khu na copy a, nangman hiche live chu bolkhom ding chu koi toh nadei ham. Ama chu nathotna ahile, WhatsApp a nathot tam, ipi a nathot tam. Ama chun hiche link chu a click nga langa kona chu a channel a chu ahin accept ding ahin. Ahin accept teng le chun keiman hiche a live kabol a koiham khat toh kakihou a ahi jongle, hiche ama channel a chu hiche chu kilang ding ahi. Aman jong avet thei ding, comment ho jong kei mu bang bang amu ding aman. Kei mu jouse chu amu ding. Ama jong live ma aum ding. Hinla hiche a chu aphatchomna chu ipi ham tile, super chat hihen lang, ima jouse sum hung kipe ham aum tai live sunga chu. Ahile hiche ho chu, hiche a link na send pa chun amu lou ding. Nangma host pa bou chun hiche sum ho chu namu ding. Ahi je, hiche ho chu aphatchomna ahin. Chuteng le hitia chu live nabolkhom teng le chun ama channel a subscriber ho jong kiveto ji ahi chun ama a, nanga velou ho chun ama a vet u ahin. Hitabanga chu subscriber ho jong chu kipeto thei ahin. Aphatchomna jong tamin. Chuteng le hiche a hi gasei ding chu hin, hinla het ding khat chu mi invite kabol ho ham, mi kakou ho ham chun community guideline toh kitoh lou ima abol kha uva ahile, host bolpa channel bou chu strike che thei ahi. Host channel bolpa chunga bou chu chu ding ahi. Ti chu ihet diuvin apoimo in. Tua ahung soh ding chu ipi ham iti ahile, alim kilang ding chu, example a, mi khat le khat ikihou teng le alim, ama lim pang lang khat a um a, ei lim pang lang khat a um a. Hitabang banga khu, nangman hiche link na share pa koma chu, tabanga chu kilang ding ahi. Nangman host nabol a mi nakihoupi ham ahilou le mi toh live nabolkhom ham chu alang khat a kilang, ama jong chu alang khat a kilang. Hiti chu hiding ahin. Ihet diu khat chu hiche mobile version kiti le mobile a, mobile mang ho bouvin hiche update hi amu diu ahi ti jong chu ahin. Chuteng le hiche ti tuhin Instagram a live abol uva akihou teng ule, mi ni akihou teng ule, hitabang banga khu hung kilang ji ding ahin. Hiche aphatchom lheh in, ken phatchom jong kasa lheh in, hia chu hiche video update hi kahin sem ahi je le. Aphai tiu ahile like, subscribe chule share bol ding haimil pou te le. Hitabang YouTube tips ho hiche lai channel a hi kahin pe jing ding ahi je le. Kakipah e, thank you.